अहानबदा मरु ओइबा पाउ पिजरी IED पोखाइबगी थौदोक्ता मापन सुबा AR गी पर्सनल अमा सोकले सखंगदबा सिंगना नोंमै कापथोरकपदगी मिचम अनि सोकले कर्फ्यू कोमथोकलिंगै मियामना ख्वरमन कैथेल यावना मफम कयादा मियामना नोंमदा चंगद्रबा याद्रबा पोलम सिंग लेसिनख्रे अमदी लमदम असिदा थोकलिबा इरांग मनुंगदा तोंगान तोंगान मफमदगी सिनमी यावना मियोय निपान मांगखिबदगी थीबा खंगदना लेरी खुरुमजरी मामी टीवी न्यूज मीडियम ताबीरिबा सिंगु तराम नौचरी पाउमसा खाइन पिजरी चुआचामपुर अमदी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट मसखंगदबा खुलाई पाइबा सिंगना अटैक तौबगी थौदोक सिंग लेप लेतना थोकली ngasi ayuk pung mangarom taba matamda Churachandpur district ki manung chanba Kolbung Kuki village ta sakhangdaba singna plan tawduna thamlamba IED ama pokhaibagi thodokta khongna ROP chatpa mapan suba AR gi personal ama sokle haire soklaba AR gi personal adugi maming KB LA kawi IED adu lambi gi mataida fomduna thamlambane thodok adu thokraba matung akoiba mafam singda thiba hombagi thabak chathakre hauzik fawbogi oina mifami pun yawbogi pau fangbang amdre Imphal West East amadi Kakching district ta ngasi ayuk pung manga dege numit yung ba pung tarani thoi fawba curfew komthoklingai manungda Imphal gi khwaramban kaithil yauna tongan ba kaithil singda miyamna jikna saina ba ngamdana pochai singlai nakhe mahausagum kaithil kanakhe dukan singthong hangnakhe lambi da passenger puba gari sing chenakhe oil pump singda miyamna thaulo hongna ba queue lep nakhe bank sing ATM sing da su queue lep nakhe pochai gi mamal di mahausadagi mamal yangna yon ba thingnakhe Ngarang ayuk Bisnupur district ki Moirang Kendra gi manung chanba Trong Laubi amadi Tera Khongsangbi ani gi maning thangba sarukta laiba Churachandpur district ka tainaba Monghat village ki manakta commando gi kangu ga kugi khulai paiba singa khut thokna bagi thodokta commando personnel ama sikhiba ahum marina asogpal nangkraba matungda ngasi ayuk pung mapalom taba matamdaso Torbung Bangla gi area da masakhangdaba singna nongmai kapthorakpadagi thodokta khunja ani nongmaina pandona sokle haire soklaba Kunza ani adugi manungda amana Nepalini aduga amana Meiteni haire soklaba miyoy animak laikanaba Imphal gi hospital da pukhatkre haire chaba paudi fangba ngamdre Bisnupur district ki manung channa laiba Torbung Bangla da ngarang lanjanarakpa khunja singna makhoi gi mayumda cheng amasung fau sing loba chatluba miyoy sing khulai paiba kuki la lobu singna attack tawduna miyoy ahum faduna pukre miyoy nipan na nanthokduna chelakre haire khunja singna pirakpa report amagi matung ina ngarang Torbung Bangla gi dagi nanthokduna chelakraba miyoy sing adugi manungda thangna yanbadagi soklaba matung nanthokduna chelakhiba fubala dagi wangkhem mohen chahini fumathoi amasung chaina furakpadagi soklaba aduna Torbung Bangla dagi naurim kaiku chahi tarani pan kawi haire aduga khulai paiba sing aduna faduna pukraba miyoy sing adugi Torbung Bangla dagi Naurim Prakash alias Tomcha chahi kuntra humdoi Thongam Siam chahi kuntra mari amasung Laisom Suras kawe hauzik fawba miyoy mari makong khangba ngamdana leire Churachandpur district ki tongan mafam singda PMGSY gi thabak suba sinmi mari hojik lamdam asida thokliba irang asina maram oiraga thabak sufam dagi thokibadagi thiba khangdana leire haina Manipur lenga ki RED gi additional chief engineer na Manipur police ki DGP da aiba cherol ama pisan kre haire Manipur police ki DGP da pisan khiba cherol aduna hojik lamdam asige tongan mafam singda PMGSY gi thabak suba sinmi chamapan ga supna ama leire hairiba sinmi sing adubusu tekta kaiduna lauthokpiu haina appeal tawri
Nakal amaromda border town oriba Moredagi hojik miyoi ani mangkhibadagi mafam khangdana leiri haire Moredagi fangba paugi matung innadi hojik fawba thiba khangdana leiriba miyoi ani adu More Turel wangmadagi Jirom Icha amadi More ward number 7 Hainong Makhongdagi Nanaw Kawi Jirom Icha thiba khangdana leiriba asiga mari leinana imung manungi miyoi singna More police ta report tawkhri haire Bisnupur district ki manung janna laiba tera khongsangbi amasong drong laubi khul ani gi lona bada laiba lobuk amada ngarang ayuk ko kila laubu singni jingnaba khulai paiba kadar singa nomai kapna bigi thokdokta Bisnupur district police commando gi personnel amalai khidrei ahum amana soktuna hospital da laika nakre Thawdok asing ngarang ayuk pung nipan makhairom tabada thokibane Thawdok thokfam dagi fangba pawgi matung inna haukiba me ahum dagi hauduna Kanglup ani gi ungkhatnaba haurakpadagi Jingyada khundari ba tera khongsangbi amasong drong laubi khul singi khunja singna makhoi gi leijaba khulai sing paiduna khul sing ase ngak senduna lakhi Pawasina makha taraduna tera khongsangbi khulgi nupa singna ngarang ayuk pung taruk lom taba matamda khulgi maning thangba lobok ki akoibada khul asingak lingai chairakta khanghaudana masing yamlaba khulai matik jana paiba kukila loluk ki kedar singna tera khongsangbi khul tamna nongmai kap tuna jinglom digi kumtharakhe Matang aduda khulgi nupa singna makhoigi license double amasong single barrel gi nongmai singna handuna nongmai kapada nakal animakta ngahak khut thoknaraba matung Bisnupur district police commando gi team ama mafam aduda laktuna makhata na kukila laubu singa nongmai kapnakhe aduga khulgi nupa sing adu khullomda halankhe Police commando gi team sing aduna tera khongsangbi amasong tronglaubi khul ani gi lona bada kukila laubu sing aduga nongmai kapna bada CDO person ama mahaki oithangba pukchepta nongmaina panbadagi mafam aduda khudakta laikhide aduga personal ahum amana nongmaina panduna sokpadagi hospital da laika nanaba pukhalakibane Kukila laubu sing adu CDO team aduga ngaihak nongmai kapnaraba matung jinglomda nanthoktu na chenke Thawdok aduda laikhidraba CDO personal adugi maming Haisnam Jiten Chahinifu Apokpa H Yaima Thanga Haisnam Laikai dagini Mahak Manga Suba MR gi rifleman ni CDO Bisnupur da attached tawduna laibani haire Aduga Thawdok aduda soklaba personnel sing adude Constable Salamuddin Chahi Yankhai Mari Apokpa MD Mufi Thawbal Moijing Khongkok Laikai Constable Yendrambam Kentan Chahi Kuntrani Thoi Apokpa Surjit Kakching Ningthau Laikai amasong Constable Raja Chahi Nifu Mari Apokpa Yusuf Ali Yaripok Changam Dabidagini Constable Salamuddin na Nanganda Nongmai Maru Ani Panbadage Rims Hospital da Laikanare Aduga Ketana Manatonda Nongmai Maru Ama Aduga Razagina Oithangba Khudangda Nongmai Maru Ama Panbadage Ras Medicity da Laikanare Haire Tera khongsangbi amasong tronglaubi khulgi khunja singna phongdorakpagi matung ina Churchandpur district ka tainariba khul ani asigi maning thangba lobuk ka tainana leiba chingsang asida masing yamlaba kuki khul sing khundari aduga hairiba kuki khul asida kuki lalholup singa suspension of operation su sign tongnaraba matung sugi khwaidigi chawba german kauba designated camp ama hairiba mafam asida lei maram asidagi kuki lalholup singna matam ama hektada attack tawrakpa yabagi oithokpa leibana hairiba maitei khul ani gi nupa singna ahing nungthil naidana labuki akoibada langban saduna ngak senduna lakhibani adubu yamna laibak thiribadi ngarang khul sing asida nongmai kapna baloi khraba matung sanjya wairam yoksalakpada mafam aduda deploy tawramba CDO personnel sing handokhibana maram oiraga khul singi nupa singna khul asi makhata na ngak senbagi thabak sing lokhatpa hauki hauzik khul ani asi security marang kaina leitabana maram oiraga yamna insecure oire khunja singna mafam aduda irang asi loidriba fawba permanent security post hangbinaba sarkar gi pukning chingsilakle Matam sangna irang asina maram oiduna Churchandpur mini secretariat yauna tongan mafamda hangliba relief camp singda leiriba lanje naraba meitei sing chada marfu taraga mapandi security amadi CSO singi achetpa meeting makhada akanba section thoranga loinana Bisnupur amadi Imphal da tekta kaidana purakre official oina fangba pawamana hai hojiki oina de Churchandpur da hangliba relief camp singda leiriba meitei sing pumnamakta tekta kaidana Imphal tamna purakre adubu Churchandpur gi kachin koya da Suduna Laikhiba Khara Pau Faurakpa Ngamdana Lairamba Yai Haibagi Jingnaba Chada Chama Sep Passes Pangkhre Haiba Ngamdabani Haina Makhatana Phongdoraki Churchandpur dagi Sep Passes Phanglaba Miyoi Sing Adu Imphal amadi Bisnupur district ta Thonglabada police verification tawduna makhoi gi imung manung amadi mari mata singda sinakhe
Valley ki district ta mayam amadi mari mata leitabasingna Bisnupur gi tongan mafamda hangduna leiriba relief camp sing aduda changjafam pikhe. Kuki Lalaulup Singi Apex Body Sing Oiriba United People's Front UPF Amadi Kuki National Organization KNO na Tokhaiba Political Administration ama fangdriba fawba tumina leiroi haikre. Ngarang Kangpopi District ki Civil Society Organization sing Manipur Government amasung tripartite tok chathariba UPF amasung KNO gi interlocutor oiriba AK Misraga Kangpopi da unaduna Manipur da haujik oiriba tangdu leitadaba phibam asida wari shanakre. Unaba aduda CSO gi Mihut Singh Thadau Youth Association Sadar Hills ki President Thangpi Mangna Tokhaiba Political Administration fangdriba fawba tumina leiroi haiba wafam mayek sengna thamkre haire. Central Government na makoi gi sentiment khangbiu amasung makoi na lauriba phirep asi atai potsak amataga yasanaba tawroi haina su khangan ki haire. Ngarangi mifam aduda India Government ki Ministry of Home Affairs ki official sing Kuki NP Kangpokpi as KSO Sadar Hills Thadau NP Kangpokpi Thadau Students Association Sadar Hills Thadau Youth Association Sadar Hills July Gangti Students Organization amasung atai CSO singi leader sing saruk yake. Peace Committee Lilong PCL amadi Lilong gi tongan ba CSO singna miyam dagi khomgatpa lupa lakh manga romgi chana thakna ba polam sing thoganing daba kanglup ki irang na maram oiraga moirang kokta yauna tongan ba relief camp singda CSO singi thangmi singna chatuna tengmang polam yenthokre. Media ki team amadi Madrasa Darul Ulum Markas Lilong ki staff sing yauna madrasa asidagi lamtha khibane khongjat aduda mari leinana Peace Committee Lilong ki Vice Chairman Alhas Riyazuddin Khan na hai handak khangaudana kanglup ani gi marakta thokiba misi mina yauba tamthiraba thodok adugi matungda amuk thoktana ba ekhoi khudimak bab taminase thodok asigi chaithengna relief camp asida changjafam lauduna leiriba miyoi singi saruk yaduna tengbang polam yenthokpani makha tanasu tengbang polam sing yenthokpagi thabak jathaki gani Hiram asida miyamna su support tawbiyu haina PCL gi Vice Chairman Alhas Riyazuddin Khan na phongdoke. Ado masigi thodok asi miya yamna laipak thiba amadi nungaitaba Manipuri mareba ke manung do thokmin nabani aikhoi khuding mak santi purukna bohot nabada amato ena daita yamin nasi Ado masigi thodok asi miya yamna laipak thiba amadi nungaitaba Manipuri mareba ke manung do thokmin nabani aikhoi khuding mak santi purukna bohot nabada amato ena daita yamin nasi Tengbang potlam yenthokpa aduga mari leinana Kumam Youth Club KYC Moirangi Advisor Kumam Bimol na hai tamda laiminari ba yellow mi phurup singa dharmagi khena balaitana kanglup amana awaba tare haiduna mateng tawbirakpa asi yamna chauthokchai asigomna dharma jati gi khena balaitana tungkoina nungsi chanana hingminasi hainasu KYC gi advisor Kumam Bimol na phongdokhe Pakta leiriba praja khudingba isilinaw amattani ipaisa amattani haibagi miyeng ama Madugi nungsi na mari ama ngasi Lilong Peace Committee na ngasi tampakta leiriba praja singi mafamda yamna achiet pa apakpa adugumbang ngasi wakalo nama pubirappa se akhoi hena penjai Jiribam the same Kiba Peace Committee na ngarang kasar Assam amadi Jiribam Manipur gi mafam anida relief camp da seasonana ba chengbek tara khutsinakre Hiramasigi matang da Peace Committee Jiribam gi convener oiriba tahemang pamaina paumi singda asumna phongdoke Manipur da pamdaba thodok thokpadagi Manipur gi district ayamba da irang thokle Jiribam district da su miyam na irang thoktana ba kanna hotnabagi saruk ama oina megi tang manga da Jiribam district ki oiba Peace Committee ama semke committee asida Jiribam gi deputy Commissioner Jiribam gi SP amadi tongan ba CSO singya punduna Jiribam da santi purakna ba committee asi sembani khun singi club singda santi leina ba haijarubada harau ya biraktuna ngasi fawba irang amata leitriba district ama oire irang tholakpadagi Jiribam da leiriba koki ichil anau singna khudong thiba tholakatra haibagi chingnaba leibadagi yumthang nariba state Assam gi mafam kharada changjafam lauduna leinari district administration Jiribam gi makhada Peace Committee singa punna kasar gi ramga jangda chathakhraba
मियाम सिंगी मफमदा चेंग बेग तरा खुत्सनखी अमदी जिरीबाम की यारोल पोकपीदसु चेंग बेग तरा खुत्सनखी लोइनना जिरीबाम की प्रजा सिंगदा अपील तौनिंगबदी अखोय पुमनामक अमत ओइना नुंसी चानना लेमिननाबा होनामिनसी हाइना फोंदोखी हौजिक मणिपुर थोकलिबा कांगलुप की इरांग असिदा लांजेनदुना लैरिबा कैम्प सिंगदा ह्यूमैनिटेरियन एड इंटरनेशनल न्यू दिल्ली NEAADS जोरहाट अमदी रूरल एजुकेशन डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट RRDI रोंगपुर का खुसमनरगा ngarang kasar लखीपुर की फुरलाट हमकुलिन की यूनियन हाई स्कूल दा कैम्प दा लैरिबा कुकी ट्राइबल सिंगदा नोंगमदा चंगदबा याद्रबा पोलम कयामरुम यंथोख्रे थौरम मदुगा मरी लेनना REDI की सेक्रेटरी सराम हेराजित हाइखिबदा NGO असिना मणिपुर दा थोकलिबा कांगलुप की इरांग असिदा लांजेलक्तुना लैरिबा कुकी इचलनाव सिंगबो मियोइबगी मिनुंगसी येंगलगा पोलम सिंग असि पांगबनी हाइखे लोइनना अखोइना मिजोराम दगी कसारगी तोंगान मफमदा लैरिबा सिंगदसु अंगम मतेंग पांगनबा होनगनी हाइखे MYFA की प्रेसिडेंट थांगजम ब्रोजेन जॉइंट सेक्रेटरी वाहेंगबम सुरेंद्र इरोम नीलदास का लोइनना मार स्टूडेंट्स एसोसिएशन की सेक्रेटरी जोथांगसांग ज्योति का लोइनना एसोसिएशन असिगी मेंबर सिंगना पोलम अदु येंथोकपदा मतेंग पांखे ngasi relief camp mafam ahumda yenthokibani Borokalpur action team amadi Borokal Maira Lupna punna sinduna Manipur gi mapanda laiba mioi singna Manipur gi irang asina changba yadadana Barak Museum amadi library Bantarapur amadi Bantarapur Ganganagar Maira sanglenda laiba mioi singda chanaba polam sing tengbangkhre ngasi gi khongchat asida action team gi president Thauchom Mani Kumar secretary Pukhrambam Nanda Babu ga loinana Longjam Punya Babu Thausom Biramohon Khomram Manibhadra Khomram Deben Usam Bijoy Tongbram Bijoy Mairalup की सेक्रेटरी लोंगजम सुशीला का लोइनना मैरा के मेंबर सिंह लोंगजम बिना लोंगजम पूर्णिमा थौसम थोइबी लोकतोंगबम बिमोला लोंगजम पेटो उसम बिना उसम पूर्णिमा से खोमद्राम खोमदोन पंतरापुर द लैरिबा मियोय कुंट्रा मरी अमसों गंगानगर द लैरिबा मियोय तरा तरुकता चेंग हवाई थाउ थुमना चिंगबा तेंगबांखी अरोइबदा मरुइबा पाव मोहन बिजरी IED पोखाइबगी थौदोक्ता मापन सुबह AR की पर्सनल अमस सोकले सखंगदब सिंगना नोमै कापथोरकपदना मिसमनी सोकले कर्फ्यू कोमथोकलिङै मियामना ख्वायरमन कैथेल यावना मफम कयादा मियामना नोंगमदा चंगद्रबा याद्रबा पोलम सिंग लेसिनख्रे अमदी लमदम मसिदा थोकलिबा इरांग मनुंगदा तोंगान मफमदगी सिनमी यावना मियोय निपान मांगखिबदगी थीबा खंगदना लैरे MAMI TV News Media ताबिरिबसिंगबो अमुकाना खुरुमजरी।